Meic guayna ta gaymei tingzin thuanc riu e, asei tingzin rui na aniu kathay chau dat rana millennium, tingkum 1000 Jisu Khrista layna lungchapmei twmei tuang na kathay khou, sei rui pray pray rui na thu, class kamei na katuang point point na kathay chap lang the, Bible bam ni sa puni tiki Bible bam hei pa thuy mak khe. Kumna salou e. Taw hei lwm mak a thei kamei nunc pang ta tei aniu rui latzan sw puni e, nui thousand gan kan khou. Khatni tingkum 1000 daga lungc khou, tingkum 1000 lungc hei lungc luai lana, tingkauhmei nunc guay tei katuang, tingkauh tuang kaidai kathanhmei tei lana, phungc a kai dat puni tu e. Kumna mi tuang kai datmei ganv khou, lwmloumei guay tei dai thau, lwmloumei guay tei ringcthau dat puni the, ringcthaumei tei kaniw ringh bam la dat khang ram khe tiki thei khang ringcthau puni the. Kumna Satan kaniw katuang baanchara kaguay hei mi tuang kaidai, Ravguangc tuang kaidai, nthanmei kaidai, lwmloumei nunc guay ringcthauna bammei tuang kaidai ta tei swmei khang tinghang puni e tiki, Ravguangc tuang meipuimei dai rui kap malouna, khatni paap, khatni paapmei kaguay tei, mi tuang kandih khou rui na laganlou the, tuang the, mi tuang mbaanv kapwm khou rui na laganlou the. Kumna ta aniu kathay chau dat khang rui na, millennium kahow namei khou tabui tabui nung thau duak pat puni bo twmei kazauh pui ganv khou salou e. Jisu Khrista kai puni the reymei khou, Jisu Khrista kaina, Jisu Khrista kai nimei ganv khou tei, ta hei dragon, beast, false prophet, ta hei, tuang chau ta, than ngang than ta sa ni, tuang dragon sa the, dragon, beast, ta hei khouringh. Kamei the false prophet, ta hei latmei muhzwng nunc pang, kaguay tei Ravguangc tuang kheiliak ta sw kasi khang karam khwan e sa e. Revelation 16, Revelation 16 khou, Revelation 16 le tam 13 khou how puni. Revelation 19 kanei, Revelation 19 tuang 19 le sui khou tini how puni the. First resurrection. Mi tuang ringcthau reymei, ringcthau reymei khou kazauhmei pang tei sangaymei nunc e, khatni, ringcthau reymei khou kazauhmei nunc tei kaniw thei dat lak nimei tuang pum swna ringcthau puni the, sa the na. Hei kumna lwmlouna bammei nunc pang, Jisu Khrista khou lwmlouna ringc bammei nunc pang tei ni, kaniw Jisu Khrista kai bam nunc kiu, kaniw pum tei hymdaihmei pum swna gualih thau puni the. Hei kumna tiki Jisu Khrista ta laalou makmei nunc guay tei thu, kamei Jisu Khrista kai bam nunc kai second coming ganv khou tei, kaliang kai datmei ganv khou tei, kaniw rui na, kaniw hei thei, kaniw hei ragatmei riu rui ramei the, ta hei Bible khou salou e, Revelation ndauhloumei, 19 tuang 21 khou tei, kaniw hei theimei tabui khou rui cho tei the, kam, mai, bang ni, bang, ta hei, takuan khou dungc bammeipu tuang muang khou bang, muang khou bang swna patmei tuang tei rui na swluai ngam puni the. Khatni khouringh khou na ta thauruai kaguay rui na kaniw zanc tei tuna, kaniw tuang pum phou tei, kaniw rui na tiap tu puni the sa e. Hei kumna, kandih hei karang, sa karang bam puni the. Sa karang ta Jeremiah 4 tuang 23 le 25 khou tei zauc e the. Ai kandih ta zauc khou ne, kandih tei ramh khatna sini, katuang kadai, kasang kadai mak khe, karam ka empty space, hollow, void, sa e, ramh khat si makmei, kasang kadai makmei ram the, aniu rui ni tlou loumei bam makmei kummei tuang hei sw ni the. Kumna, gatmei mak khe, khatni zingbut tei, kadun the, khatni zingbut lalana pang, guay tei kalung papa kalung gutna, khatni mi tei ramh khatna sini maansei khatna bam khwan e. Kumna Satan tei, tingkum 1000 hei, kathei mei tuang, kanganv makmei khun, taw kandih hei khou tuang shape ma tuang ding taw lungmei makmei tuang shape kumna, mei hei formless earth twna sa e, mi tuang ganv khou tei Jisu Khrista rui na Satan ta kanglouna bammei tuang, Ravguangc rui kangloumei tuang ganv nai puni the, sa dang the. Hei kumna, mei tuang millennium ganv khou tabui tuang thau duak pat puni cho tei the, Jisu Khrista rui na millennium khou katuang lwmloumei nunc pang le twna bam cham puni the, guangc tuang cham puni the, khatni ta hei lat pi makmei nunc guay, lwmlou mak nga thei kamei nunc guay ta tei nganvna latzan sw puni the. Ta hei baanchara nunc guay rui na kaniw rui na bou kai kamei tuang kaguay tei nganvna aniu rui na kathay lana, o, mi hei kaniw kum tin bu ti ke twmei tei aniu thay puni the, sa the. Hei kumna, ntaw, mei tuang 1000 year khou hei, ni tuang thiammeipu thau than, ta, Satan tw rui na kamei rui na, kamei ping kamei nganvna ping kadun puni the na, hei mei tuang kandih tei pura bak parot kai the, ramh khatna sini gangmei mak khe. Khatni kamei rui na katuang guang nimei tuang, ryanra nimei tuang kadam ma tei kamei how bam ni the sa tuang the. Jisu Khrista rui na kai bi ganv khou, millennium luaina kai datmei ganv khou tabui tuang thow, tabui tuang thiak sw puni cho twmei ni thay sw khou, Christ and send the holy city descend. Ma, Jisu Khrista ni kai puni the, katuang nthanmei baanchara ni kai puni the, katuang nthanmei ravkai ni kai puni the. At the resurrections, condemnation, ma, ransa rui na ringcthau datmei kiu tabui khang ringcthau puni bo the, thei suang khang ringcthau puni the, Revelation sui tuang 6 pung khou the how the. An attack on the city, Satan's last struggle to trample out God's kingdom, I'll appeal. An attack on the city means, tau hei, Ravguangc tuang kaidai gay kamei tuang kaidai tei tei thiammei, tau hei, kaniw rui na paapmei guay ta ringcthau tabui ganv maansei tabat bi ganv khou kaniw rui ka revive kaniw lungning khou, lunghlaic khang ni mak nga kaniw lungning khou Ravguangc tuang kaidai hei swmut khang karam da khwan e na sa e. Hei kumna, mi ganv khou tei, Great White Throne Judgment. Tau hei Ravguangc Jisu Khrista tuang latzan bam bang khou bam puni the. Kumna ganv khou tei, ganvsa rui na kap bam puni e, kanei khein ding kre rei bam ni the. Kazanc kathu ganvsa rui na Abraham, Isaac, Jacob kari bam, Abraham, Isaac, Jacob, and all the prophet in the kingdom were also thrust out. Ani tau hei, Abraham nunc pang the, Abraham the, Isaac the, Jacob the, kaniw rui na bam lana prophet guay rui na tingkauh kani bam lana, nang rana, arana, tingkauh kani gut mak khou theimei khang khou tei aniu rui kap ma bam puni e, aniu nganv hiuna bam puni e. Khat rui na, mi tuang White Throne Judgment or tabui ta tei executive phase of judgment ni sa e, kazanc kha mi taanv swna taanc patmei tuang judgment tina. Therefore, life and death sa e. Kazanc kha mi tuang latzan bam khou hei aniu rui na taloumei tuang taanv kaguay ta laa pat puni the, mei latzan hei Ravguangc tuang latzan kai bi ganv khou maansei kaguay rui nchumh ni e twna thay puni the. Kumna Satan kanei paapmei ta hei swmut chut chut puni the. Kumna paap tuang rymra twmei ma nai dat lak khe na sa e. Kumna rui ndauhloumei nchui tuang rui na pung ta salou e. Kumna thow puni book mi tuang rikmei book khou makmei kaguay tei mei kuang khou phaylou the, mei zei khou phaylou the sa e. Mei zei khou phayloumei tuang tau hei katuang kaniw tuang sequence hei kaniw consequence hei tabui kumna ni cho na zauc bi ganv khou, mei simei nunc tei kaniw thei cut off sw tho kaniw hei thei puni the, kaniw maan puni the, kaniw hei burn up, Malachi padeih tuang khou khou zauc the, burn up na sa e, kaniw hei mei rau mut chut chut puni the sa tuang the. Hei kumna everlasting punishment or everlasting fire ta bi ganv khou mei tei suang tan tan bam mei tuang process ta tirap mak ge sa tiki result mei thu mei suanglouna thingbang khat thingmei thingmei khou kap kap mak khou kap mut sut ta khou mi tuang thingbang tei how dat mak nga kumna kumna aniu Christian panty khou ni, aniu ta kanipmei guayna panty khou ni aniu rui na Ravguangc lat piu mak khou ni ta the. Mi tuang mei khou tei thow kamei latpiu kamei tuang katuang cham cham Ravguangc lat kang thay khang nuhloumei tuang cham cham theilayna mei rui rau mut sut sut puni the tho the. Aniu punishment hei aniu rui na taloumei thing, palou aniu tuang, aniu rui na thay nuhmei tuang chang nai tiki thay ni mak twmei tuang skang khou ting rui na base swna aniu ta latzan chuk ni tu e. Aniu rui na ram thay nimei thu aniu rui na tumei zangmei khou the, Ravguangc latpiumei khou the, aniu rui na Ravguangc latpiu suina piu bam khou kani kandih hei kaganv na the twna aniu salou ni the. Kumna the earth, the cleansing of the earth by fire. Kani meipui meidai rui na mi tuang kandih tei swn than puni the. Kumna meic guayna khou Ravguangc na singna sw kan khou guangmei Thursday nung sw rui ta kai ra khou kumna kandih hei kaganv si guang the, kaganv si guangmei lungc khou aniu rui na ram thay bam khou na the, aniu mi tuang kandih khou malou puni e salou ni the. Kumna siksin mak gay khou Ravguangc na singna sw kan diu, meic guayna khou.